n Abucama, taɣiwant n Abuɛerdan. Alors, yid-wen Busaɛd Ɛziz, président, aselway n tiddukla tadelsant Tafrara. Akka tettwalim akka, ass-agi nesɛa tafaska n tgelda n tmurt, nsemma-yas, nefka-yas isem Tanalt, nexdem deg-s umayen, sin wussan, s umɛawen, bien sûr, tɣiwant n At Buɣerdan, s umɛawen, deg umayen-agi, s umɛawen n la maison de jeunes, concours de chant, s umɛawen daɣen la wilaya Tizi Uzzu, s umɛawen daɣen uxxam n yidles n Umeẓyan, uxxam n yidles n At Mɛemmer, s umɛawen daɣen la DJS. Alors, ass-agi nesɛa l'exposition akka twalaḍ daki, ayen yeɛnan nukni, les artisans culturels nukni. Après, nesɛa une conférence à propos de la plante médicinale ɣef 10. Nexdem l'ouverture du festival ɣef 10. Nesɛa la conférence ɣef 2, mačči ɣef 10. Imi azekka daɣen ad tkemmel l'exposition, ad tkemmel ṣṣbeḥ. Tameddit nesɛa nexdem clôture de gala. Aki ad tili la finale du concours de chant. Après, la finale aki, ad s-nexdem en hommage de la première chanteuse n Abuɣerdan, taki Massiba. La doyenne de la commune At Yusef. Taki isem-is Massiba. Asalama-nwen, anṣuf yes-wen ar taddart n Abucama, i yellan di tɣiwant n Abuɣerdan. Azul fell-awen, anṣuf yes-wen ar daki, la commune n At Buɣerdan, At Yusef, plus exactement taddart n At Bucama. Alors, asalama-nwen akk, sina yeɛṭik ṣṣeḥḥa, monsieur Kamal Ḥamid, la page YouTube, Facebook. Sina yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef leqdic-agi tqeddceḍ akkagi. U asalama-ik parmi wid akk d-yerzan ar taddart-agi. Je rends un grand hommage i warrac n At Bucama qui ont organisé le festival-agi Tanalt. C'est un festival de 2 jours. Il y a les deux associations, l'association Tafrara et l'association Tumlilt. Yiwet, c'est caractère culturel, yiwet, c'est, voilà, environnement. Sina yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, je remercie le président aki, iqedcen aṭas, aṭas, ama wid akk iqedcen akk daɣen, d-fkan akk afud pour la réussite de ce festival. D'ailleurs, acḥal aya ma xedmen les activités, qui même une activité, le concours du chant, xedmen pendant Remḍan-nni. Azekka, le 6, ad tili la finale. Ass-nni, asalama-nwen akk, wid akk ad d-yasen akk. Mi iberraniyen d-iruḥen ar daki, ama les exposants, akk asen-nini merḥba yes-wen. Ça fait un énorme plaisir ad ken-nwali akk daki. Wid akk d-yusan daɣen, wid yettwaɛerḍen akk ar daki, les invités d'honneur, merḥba yes-sen, s lferḥ d ameqqran ay ilin daki gar-aneɣ. Voilà, leɛquba d'autres activités. Je rends un hommage akk les associations n At Buɣerdan i yettaktivin akk, yettawin akk amaynut akk, i ixeddmen, voilà. I wakken ad newwren tudrin-nsen, d ayen yessefraḥen ma nettwali akka la jeunesse-agi yettaktivin. Nekkni daki c'est l'APC umi nezmer ad ten-nɛawen, s yisem-iw, s yisem n l'Assemblée populaire communale. Ad sen-nini aql-aneɣ daki akked-wen, ayen umi nezmer ad wen-t-nexdem, ad nili d tama-nwen à tout moment. Merci pour une autre fois. Monsieur Mehdi Abdelaziz, chef de secteur Tala n Yilef, conservateur principal des forêts. Ass-agi, nerra-d tiɣri i l'association Tafrara ad d-issawlen le festival-agi. Ass-agi, inchallah, ad nexdem une conférence avec une, de Buɣerdan, de taddart n At Bucama, en rapport avec l'activité sɛan akka daki, l'encouragement. Nekkni, au niveau du parc, on encourage des activités liées à la valorisation des produits de terroir. Xaṭer Ǧerǧer mačči kan d la nature. Llan wigad i d-iqerben ɣur-s, nesɛa 19 tɣiwanin, nesɛa 70 tudrin, nesɛa aṭas tudrin i d-iqerben i ufrag aɣelnaw n Ǧerǧer, llant tigad izedɣen zdaxel ufrag aɣelnaw n Ǧerǧer, u lɛebd, c'est une partie intégrante des écosystèmes. Donc l'amélioration du cadre de vie des populations, c'est notre objectif. Bac ad nexdem un bon partenariat avec les populations, bac ad nesseḥbiber ɣef ufrag aɣelnaw n Ǧerǧer, et qui est une réserve mondiale de biosphère reconnue par l'UNESCO. Donc ass-agi, on va renforcer le partenariat yellan gar-aneɣ akked tudrin-agi pour pouvoir protéger le territoire. Ad nessawal à une exploitation durable des ressources du parc national. Donc, notre objectif, c'est de trouver un équilibre entre la préservation et l'exploitation des ressources naturelles, de manière à assurer la pérennité du patrimoine du Djerdjer. Voilà, ass-agi, inchallah, on va ouvrir le débat pour encourager le développement durable, l'exploitation durable des ressources. Xir fell-awen, slama-nwen ar dagi, ar tfaska-agi ixedmen wat Bucama-agi. Nekk ad présentiɣ iman-iw nekk d Zahya. Zewǧeɣ di taddart-agi, argaz-iw isem-is Saɛid Cemmax. Ttekkaɣ di tfaska-agi, wwiɣ-d les plats traditionnels. Leqbayel, ayen tetten lejdud-nneɣ zik. Ayen d-ttawin si lexlawi-nsen. Lehna tiẓẓun, neɣ leḥwayeǧ i d-ttemɣin di lexla kan akka nature. Donc, dagi wwiɣ-d seksu ubelluḍ, dagi s ibawen. Tesxemmeḍ lbaṭaṭa, ifelfel aquran, azeggaɣ. Rniɣ-d, wagi d aɣrum, leḥciwec-agi n lexla. Llan igad n lexla, llan igad tteẓẓun. Atan, s temẓin. S uwren n temẓin. Acu yellan zdaxel-is? Wagi yesɛa ameẓẓuɣ n yilef, yesɛa ticcert, yesɛa nneɛna, yesɛa fell. Akked uwren n temẓin. Akka i d-nufa xedmen-t imawlan-nneɣ lejdud. Wagi d aɣrum daɣen kif kif, leḥcic-agi, umeɛna s ssmid. Wagi s ssmid. Rniɣ-d lexfaf, lexfaf si zik daɣen yella, tura mazal-it atan. Wagi d lexfaf, xeddmen-t akk si zik atan. Wagi seksu-agi n temẓin kan i d-wwiɣ, ad walin lɣaci amek iga. Seksu ubelluḍ. Seksu ubelluḍ. Wagi seksu ubelluḍ. Wagi d zzit uzemmur daɣen tajdiṭ, attan. Zzit uzemmur. Wagi d aman, win ara yeččen ad isew. Tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ula d kunwi. Ṣaḥ. Wagi, c'est un mélange de timẓin. Wagi, par exemple, wagi tesɛa lkarubi, axerrub. Axerrub. C'est intéressant, non. Ça fait tout est bio, même moi qui le... Ah, c'est bien, là, c'est bien. Ouais. Ah, c'est bien.